Hrơi anai dŏ ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Grăp hrơi mông mơ̆ng đung tơlơi Jrai New Free anai kiăng ană ƀôn sang kơsem lăng lĕ thâo răng tơlơi hơdip kơ ană plơi pla ta pô. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi, ƀơi anih čar Thái Lan anai, mơ̆ng ta kơt ôh, djru tơ ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp dŏ ayŏng adơi gơmơi anai, kiăng ih thâo mưn, dêh thâo krăn, thâo ƀuh klă laih kơ tơlơi dêh dlan. Đưm đă ră hlâo ta hmâo djai laih. Yua kơ Yuan plư, yua kơ kơnung djuai mčŭt. Anŭn ta hrŭn blan anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng yua ta thâo laih, brơi tăm brơi mơi mơdah lăm mơ̆. Yua anăp anai lĕ ƀơi anih lŏn čar tơpơngư tơ dih hmâo lu kơ tơlơi rŭng răm trŭn. Samơ̆ răm trŭn dêh brơi ih thâo krăn pô, pô lĕ trŭn, tơ ih hmư̆. Anăm hmư̆ ôh Yuan hơnai ñu lợi dụng ñu thâo laih, ñu hlâo tơ răm trŭn. Brơi ană ƀôn sang ur krao. Samơ̆ mông anai mơ̆ ñu ngă ƀing ñu mơ̆, ñu trŭn mơ̆, kiăng ur krao tơlơi anŭn yơh, ƀing ih anăm tui ôh. Kiăng kiăng pơsoh kơ tơ ih, lĕ pơngă kơ dăng ta pô. Anŭn kâo tơña ih ƀiă dơi. Tơlơi anai lĕ ruă rơwe kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ lu anih lu kwar hơget ñu tơčang pă hmang hơnai tui ih ƀuh. Anai Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, anŭn anai kơ abih bang met wa khua mơtuan kơ arăng pơl hăng yap. Tơlơi ƀôn sang ta čang hmang, tơlơi čang hmang, čang hmâo tơlơi rơngai, čang hmâo tơlơi tơm tơ̆, tơm đơr. Čang kơ met wa khua mơtuan ta dŏ pơ čar ta rơngiao thâo mă bruă kơ lŏn ala ta dih. Čang pơtlaih mơ̆ng anih tơnap tap tơlơi tlih tlan dŏ tơnap. Tơlơi lơgah lơgan. Anŭn tơlơi lơgah lơgan, yua kơ Yuan mŭt dŏ lŏn ala ta dih. Anai met wa khua mơtuan ta hmâo tơlơi min, hmâo tơlơi puai brui. Đăm hmư̆ tơlơi Yuan plư mplač dơ̆ng, Yuan plư ta lu laih. Anai Yuan tăm plư ta lu laih, lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Lĕ lăn anai, lĕ lăn anŭn, Yuan soh plư pơlĕ ta, pơrai ta. Pơ tăm brơi tăm dih dơ̆ng Bảo an Liên Hợp Quốc, ta hmư̆ laih, hmâo met wa khua mơtuan tăm ta, yua Yuan lĕ, anai Yuan lĕ. Tơ, anai lĕ, hơi brơi wĕ, anŏ ƀôn sang ơi lĕ, ñu pơčeng kơ mơi. Brơi ñu, brơi ñu ur wĕ. Mơi mơthâo anŭn, dêh ñu pơ ur kah. Anŭn kah, dêh ñu ur dêh, ñu pơčeng kơ mơi, dêh ñu pơ ur dêh. Ñu čeng kơ mơi anŭn hơm ten. Đăm hmư̆ dơ̆ng, Yuan plư sui laih ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan plư rơneo anai anŭn. Ƀuh laih kơ mơ̆ng tăm brơi tăm dih. Đăm hmư̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Hmư̆ kâo lĕ anai, kâo anai boh hrăm mrâo, ngày 2 tháng 2 kâo hrăm, ngày 6 tháng 2, 2023 kâo hrăm ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh abih bang bruă Yuan ngă. Ƀuh abih bang bruă Yuan pơdjai met wa khua mơtuan. Kâo ƀuh abih bang arăng krư̆ kơđăl mơnuih plơi pla ƀôn sang wơ̆t kâo. Ayŏng adơi ƀôn sang, wơ̆t djuai đeh ƀôn sang kâo plơi pla kâo. Wơ̆t ngă hmam tiê kâo ƀuh abih yơh. Pơdjai met wa khua mơtuan kâo arăng pơl arăng yap anŭn, ƀing khua pơtô. Pơdjai abih mơ̆. Pô ƀing gah ƀôn lan, ƀing ƀu hmâo đaŏ, ngă bruă gah gơñu ñu pơdjai abih mơ̆. Pô ƀing ngă bác sĩ, khua, rơlan khua, ƀu pơtŭk mơ̆n anŭn, ih ƀiu. Ñu lĕ Yuan ñu ƀiu anŭn ñu. Bác sĩ ƀiu, anŭn dăm mơ̆ ñu lĕ ngă phŏ mơ̆ ñu. Anai ñu mă eo kơ yơh, nao pơ ngui pơhrăm bit hĭ hăng ñu hơi. Lĕ anai lĕ, ñu čih hĭ jrao yơh, tơdluh krah tơnăn. Anŭn abih bang bruă ƀơi lŏn ala dih anŭn ƀuh abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Ơ met wa khua mơtuan ta pơčah tač lơngiao. Dŏ ƀơi anih kơnơ̆ng arăng. Lơgơi kơhnâo kơhnăk. Ta đăm hmư̆ lĕ ƀut ñu dơ̆ng ôh, đăm plư rơneo ană plơi pla ƀôn sang ta ôh. Ƀôn sang ta lơ̆m mơ̆ng đưm đă ră hlâo anŭn. Tơlơi ur triu ƀôn sang ta nao laih. Tơm tal tơm kơl. Ñu mă krư̆ kơ ñu phơi kơ ñu pŏk. Ĕp ñu lĕ ta lĕ lăn anai, lĕ lăn anŭn, lĕ Pherô, lĕ čong khŏng ƀô̆, lĕ anai dih. Yua lăm hrơi trŭn anai ñu lĕ. 2001 đấy. Đợt nghe ông Kok ấy. Ñu lĕ ƀuh yơh. Anŭn kơ đaŏ Đêga lăm, Đêga đấy. Đấy, mày thấy không? Anai jơ̆ng kơ lĕ anai. Tôi đâu có biết. Đấy, nhưng mà mày thấy không? Ngày 11 tháng 6 đó, đó, khủng bố. Ơ, ƀuh yơh. Ñu rai lĕ, rai lĕ anŭn. Ơ, lăm lĕ anŭn. Yuan čôt čao lĕ yơh, tơm tiap tơm lĕ yơh, ƀing anŭn, ƀing anŭn, ƀing kơnuă. Ƀing asâo Yuan, ƀing anŭn. Ƀing anŭn, pơdjai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Kơđăl hĭ, ih lăng ană hơdip, ană ƀôn sang. Anŭn Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang anŭn, ƀing ñu mơ̆ khĭn brui hyu lĕ. Khĭn brui đĭ lĕ. Ñu pơgŏm hĭ abih. Yuan plơi pla ană prăk anai lĕ, ñu khua prong yơh, arăng dưm brơi mơnăn. Mă ñu anŭn yơh pơdjai ană plơi pla ƀôn sang. Pơdjai ayŏng adơi met wa khua mơtuan. Ƀing ngă tơpă, ƀing ngă hiam. Hlơi ngă tơpă ngă hiam. Ƀing đaŏ Ơi Adai kơ anŭn ngă tơpă ngă hiam. Anai ƀing đaŏ kơ ngă. Anai ƀing jơnum kơ ngă. Tơmâo anai ngă sam ta. Lĕ chống đối nhà nước, phá rối an ninh, čơp pơtlưh nhà nước. Hơpin čơp pơtlưh nhà nước. Hlơi tơmâo čơp pơtlưh nhà nước. Tơtui nhà nước kơ dŏ. Ñu hơi trŭn lŏn ala ta dih. Lŏn hmai ñu ta dih. Djai met wa khua mơtuan mă lŏn ala ta dŏ tơm ta, phă prai ta, pơdjai ayŏng adơi ƀôn sang ta. Hlŏm nong kem tao ta. Ñu hơi nao, pư̆ čroh nao ta. Yua ta kơ ƀing anai ƀuh yơh. Anai dơ̆ng anai ngă anai. Yua kơ ƀôn anai ñu dŏ tơm dơi, tơm dơi dŏ ƀôn mơi ta thăk nao. Anăm ƀă lĕ kơ yŏng anŭn lah. Yuan ñu abih yơh dŏ kơđăl hĭ tơ anŭn. Anai či ngă anŭn. Plư mơtao kơ tơ anai anŭn. Tơ thăk tơm tơi anŭn. Anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ gơ̆ mơtiah đĭ, mơ̆ gơ̆ kâo đĭ. Lĕ anŭn abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta đăm hmư̆ ôh, lĕ či lĕ nao anai nao anŭn. Hơi hmư̆ mơi mơ̆ng anai thơ. Tiăp mĭ met wa mơ̆ng khua mơduôn mơ̆ng trô, čar tač lĕ ngiao tiăp trôn hơi. Klă tơ anai. Tơ yŏng thơ. Tiăp tơ mơi anai. Anŭn kah hơi hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Hơi tơña rai, muh rai. Mơ̆ng lĕ anai anŭn arăng pơhiăp lĕ anai lĕ anŭn, lĕ hơi mơ̆ nik kơ hơi hmâo. Nik yŏng mơ̆ lư thâo mơ̆. Kâo lĕ anăn kơ sar anŭn, hơi tơña rai tơrai. Ayŏng adơi ƀôn sang, mă nik kâo. Čih lơi mơi kết bạn kâo. Anŭn kah anŭn ôh čang ngă tơ kâo, kâo thâo mơtiah mbrui đĭ ayŏng adơi ƀơi anăp dih. Mơi dŏ tơrai anŭn mơi čang mă bruă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ƀu djơ̆ lĕ dŏ rai čang dŏ pĭt ôh. Dŏ pĭt ôh. Dua tlâo tŭ ƀu djơ̆ dŏ rai mă bruă mơ̆. Čang kơ pơmdrŏng sang anŏ ôh. Čang kơ pơlngê ayŏng adơi ƀôn sang. Pơlngê lŏn ala ta. Brơi Yuan wĭt mơ̆ng lŏn ala ta anŭn. Brơi Yuan dŏ lŏn ala ta anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo tơ anai mơtiah đĭ kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Yuan lĕ mơi khŏng ƀô̆, mơi ƀu huĭ. Mơi tơmơ̆ khŏng ƀô̆, mơi mă lŏn ala Yuan ôh. Kơ ƀu găl ôh či. Ƀu mơ̆ găl ôh. Mơi mơ̆ krư̆ Yuan mơ̆, Yuan lĕ pơhiăp mơi čere đoàn kết phara an ninh. Tơmơ̆ krư̆ Yuan ôh. Ƀôn sang ta pin ta čăm ping, ƀôn sang pin ta păl ai ƀăm neh, ƀôn sang. Tơmơ̆ lah. Tơlơi anŭn ayŏng adơi, ñu hĭ pơm čôt pơm sao. Yuan yang sat, Yuan ma quỷ ayŏng adơi ƀôn sang. Ma quỷ kơ lĕ brơi ñu thâo anŭn. Anŭn ƀôn sang ta anŭn ƀing ngă bruă kơnua anŭn. Đuaĭ tui Yuan anŭn, ƀing anŭn. Ƀing anŭn tui hrơi thun ƀai hrơi pă. Mơ̆ng anai ih tŭng mơ̆ pran jua arăng yua mă ih. Ih ngă khơnh khơnh kơ ƀôn sang. Gih ti mơ̆ thâo krăn lah, tơdah ih pĭt, tơdah ih ƀu mơ̆ pĭt, pơpă ih nao hmam ti, mơ̆ klai lĕ nge lăn ih čang nao. Ih rơngot hneng mơ̆n. Mơ̆ng anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo mơthơ rĭ, mơ̆ng čar ala Thái Lan tui ayŏng adơi kơ mơi. Čang kơ tar ƀar, čang kơ thâo răng, čang kơ thâo khăp tơdang ta, kring ba tơdang ta, ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni ih lu lah bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla. Ih hmư̆ laih, dŏ ayŏng adơi kơ mơi kơ tơlơi čun. Mrô sa mơi čang tơ ih hmâo tơlơi pran jua, tơlơi gum gôp, thâo pơkơring ană dăm, ană dra, ană čô tơ ih. Anăm hmư̆ hiăp asăp Yuan plư, yua Yuan anai pơdjai kơ ta sui thun laih. Lu wăt lu mông. Mơi dŏ anih kơtaih wăt met wa, khua mơduôn plơi pla dŏ anih čar tơngiao. Ƀu hmâo wơr bĭt ih ôh. Ră anai grăp hrơi mông, hmâo tơlơi đaŏ, dŏ iâu lĕ rĭm čô mă mơ̆ng ră ƀôn sang Đêga dŏ čar Mi dih. Ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh iâu laĭ, brơi kơ ană tring ta kiăng hmâo tơlơi đăp năng. Iâu laĭ ƀơi ană plơi pla ta kiăng hmâo tơlơi lŏ gŭ hăng tơlơi tlŏng pŭ, laih dơ̆ng thâo weh đuaĭ mơ̆ng sat, tơlơi soh sat Yuan ta. Anŭn anai mơi dŏ anih anai Yuan ƀôn sang, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Arăng pơmĭn lu Yuan lĕ ƀing alah ñu lĕ đuaĭ. Lĕ ƀing kiăng mdrŏng ih đuaĭ, ƀu djơ̆ mơi kiăng mdrŏng kiăng mơi alah ôh, mơi đuaĭ lĕ kiăng mă bruă, kiăng djru kơ ană ƀôn sang, mrô sa mơi djru sang anŏ mơi pô. Hơnai lŏn ala rơmă abih. Yua anŭn mơi kiăng păk lĕ plơi pla ƀôn sang ta pô krăp hrơi mông. Ƀôdah kơ ih ƀôdah ki mơi klĕ mông anŭn lĕ quyền kơ mơi pô. Lu ayŏng adơi ta ñu mŭt kơ mơi, ñu ră ruai, ñu lĕ hiư̆m pă, dah ki khĭn, ki kơtang, ki klĕ wĕ. Mơi ƀu hmâo klĕ mông anai ôh, tơ laih bruă, ih ƀuh yơh mông anŭn mơi klĕ. Mơi hmâo klĕ čao, yua mơi klĕ hơnai kơ tŭ yua kơ mơi, yua ta cộng sản lĕ, ih thâo lĕ ta mơi klĕ, tui ih ƀuh lĕ, ih ƀing ƀun dăp. Arăng lĕ čar arăng mă ñu hiư̆m pă ñu hŏk mai ăn mơ̆ng laih dơ̆ng kiăng pia čar arăng lĕ kiăng pia klĕ, ih ƀing ƀun dăp tŭ suh pă anih lŏn čar Việt Nam. Mơi kơ kaĭ mơi ñu ngă kơ mơi. Ñu hơnai ñu đang đưa tin anai, ñu čô čô kuñ ôh. Lu ayŏng adơi ƀôn sang ta hơnai lĕ. Ñu tơ ngă msĕ anŭn. Samơ̆ mơi mơ̆ng huĭ, mơi mơ̆ng kơtŭn, yua kơ mơi hmâo tơlơi soh ayŏng adơi ƀôn sang. Wăt ih kơ kaĭ ih hmâo tơlơi soh. Ta ƀu djơ̆ nao mă lŏn lĕ pơ Hà Nội dih. Ta ƀu djơ̆ nao prai tlĕ pơ Hà Nội dih. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Ta lĕ jing mơnuih pô phŭn, ta lĕ jing mơnuih sui thun laih ta tip ơi yă amĭ ama ta dŭm rơbâo thun laih ƀơi anŭn. Ñu rơbâo thun năm 68, năm 75 đôč. Ñu nao chiếm lŏn ala ta. Laih dơ̆ng nao mă hmua pơdai nao čăm pơpiêng. Ta tlŭt pơčŭt pô anai pơčŭt pô dih. Ta hmâo pơčŭt kơ pô hlơi ôh. Ta lĕ jing mơnuih djai. Yuan pia chết oan, lĕ Yuan ñu lĕ. Chết oan pơkơdăng đôč yơh. Djai ta djai yua kơ preh, djai yua kơ sơmă čut đah, ƀuh yơh, ñu plư kơ ta. Ta ƀu hmâo ayăt hăng pô hlơi, Mi ta kăn hmâo ayăt, ƀuh yơh. Prăng ta kăn hmâo ayăt, ñu ta kăn hmâo ayăt, ñu đôč ñu ngă kơ ta. Ñu đôč ñu ngă kơ ta. Mơ̆ng Hà Nội ta trŭn pơtai ƀuh. Ta thâo mơ̆ ta mơ̆ ngă, ta đưm đă ta hlâo rơnŭk đưm ơi yă ta thâo mơ̆ ngă sang krư̆. Ƀu hmâo. Ñu trŭn pơtai. Dua tlâo tơ̆ng ñu nao pơtai, pin ta krư̆ ñu. Ơ lah, ta mơ̆ krư̆ kơ ñu, ñu mă krư̆ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn lĕ brơi ih mơi pơñen, lăng pơklă, abih bang bruă hơdră, met wa ayŏng adơi plơi pla. Brơi ta thâo, yua dah ta lĕ mơnuih tĭt tuai. Ta hmâo ayăt pô dih, ta čum pô dih, ƀuh rơmung ta čum mung mơ̆, ƀuh tơkuih čum tơkuih, ƀuh ayăt ta čum čih čang. Mi yơh, mơnuih rơgơi kơnơ̆ng kơtăk ta čum mơ̆. Ƀu hmâo sum ao ta brơi sum ao mơ̆. Ƀu hmâo ƀu thâo ƀu mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ta pơhrăm ñu ƀơ̆ng huă. Yua anŭn mĕt wa, mơi ƀuh tơlơi anai mơi rơngot. Yua anŭn mơi đuaĭ pơ čar arăng anai lĕ. Lu ayŏng adơi plơi pla ta mă bruă kơ Yuan kơnuk Yuan anai lĕ čŭt ta ngă pô anai, tăm lĕ khủng bố ñu lĕ kơ ta. Ih ƀuh ñu lĕ yua tui ayŏng adơi ta anai ñu lĕ. Tôi nghe thằng Nón muốn về rồi mà tại sao lại Siu Thoan là cho ông Nón không về. Ih ƀuh yơh. Ih jang pơmhil tui ayŏng adơi ta anŭn. Ta ƀuh lĕ, triă Yuan pơai, mơ̆ ƀing hlơi mơ̆ ih. Yua ta anai hlơi anai mơ̆ ñu. Kâo ƀu mơ̆ ñu ôh. Kâo thâo anăk Jrai ta, ta pơai mơnuih hrŏm. Ñu mĭn tăm lŭk ti ñu mĭn. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ok. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang hlâo mơčih mông tơ ayŏng adơi kơmơi ruă tơlơi anai, mơ̆ng mơnit mông tơ kơmơi mơdah kơ tơlơi rai Jrai New Free. Grăp hrơi mông mơi ƀu pơdơi hrơi mông ôh, tơlơi phrâo mơi ƀu hmâo pơdŏp pơdah. Lĕ pơsui kơ ôh. Mơi pơdah nanao, brơi ih hmâo tơlơi pơhing, ih pơit kơmơi, laih dơ̆ng lĕ anai mơi mă tơlơi pơhing mă mơ̆ng Sông Hinh, Phú Yên, laih truh pơ anih Kon Tum, mă mơ̆ng Pleiku, Gia Lai, lu anih mơi mă hơnai, Dak Lak, tôm klôm. Yua anŭn mĭn ôh lĕ ôh kuñ rơmă anai, ƀing ñu ta huĭ lah, ƀing ñu ƀu ngă hmâo ôh. Kang rơmă kuñ kang mơi đĭ lu, mĕt wa. Ñu ƀu rơmă abih ôh, kơnơ̆ng ñu mă abih mơnuih lŏn čar tơpơngư. Tơdah ñu mă abih pơ čar Thái anai tơ mơ̆, laih dơ̆ng mơnuih hmâo tơ mơ̆ mơnuih rai dơ̆ng. Anŭn yơh ƀôn sang, ƀu djơ̆ čô mơi ôh thâo khăp lŏn čar. Lu lu mơnuih ƀôn sang ta kiăng. Anŭn Jrai New Free mơčih ră tơlơi, bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng.